Africa. Africa, we need peace, and that peace starts here in South Africa. Jobani mva uthetha into enye kudala wayithetha. One thing ngayo uconsistent entweni enye yoba iAfrica mayibe yi-one. Zonke ezi countries zilapha eAfrica mazidibane zisebenzisane makungabikho borders. Ingxaki yam ke ngoyile yoba le Africa iyi-one afuna idibane ufuna idibane apha eSouth Africa not kwamanye amazwe, because asimboni etravelisha eyothetha nezinye leaders kooZimbabwe kooNigeria eyothetha nabo uba iAfrica mayidibane. Kungekudala there was an article etshoyo uba iZimbabwe iyaqinisa ii-borders zayo ngoku. Now that seyifumene ii-thousands zabantu bayo back, iqinisa ii-borders zayo yona. Khange simvuma le mekhomenta esithi phaa hayi iZimbabwe ayikho le nto yenzayo because iAfrica mayibenye. But ugaslighter thina bathina masingaziphakameli iingxaki zethu ezijongene nathi apha eSouth Africa ezenziwa zii-illegal foreigners. Ezi Zimbabweans nee-Nigerians ezingenamaphepha apha eSouth Africa masingazigxothi, masingakhalazi because iAfrica inye. Akathethi nto ngamanye amazwe aqinisa ii-borders zawo ngoku. Akathethi into akayipha yothetha nabo athi hayi mayibenye iAfrica maziphele ii-passports. Utsho kuthi qha. And khona ezi members zabo zinto lana nithini zii-fighters mos. Niyathanda ukuthi hayi i-EFF ayingo-government, but i-EFF ine-seats eziyi-44 eParliament. Are you telling me uba abana-opinion? Akho nto bangayenza, akho nto bangayithetha. Kuphinde kwayilo Malema uyi-one masimmameleni kule video ilandelayo. Uyasigaslighter uMalema uthi siyaxoka yonke le nto siyithethayo yoba kugcwele illegal foreigners apha ezithatha imisebenzi ziphangela kwii-restaurants. Uthi ayikho yonke loo nto ilapha ezintloko kuthi. So yonke le nto yakhe ayithethayo yeAfrica emayibenye emayidibane imenze wasuka kwi-reality. Aba bantu afuna bamvotele, ufuna ba-ignore the fact that bahlala nee-foreigners kwiilokishi nasezilalini zabo. Ii-foreigners ezenza uba bangaqeshwa bona bezi-South Africans because kaloku kufuneka kuqeshwe ii-foreigners ezizobhatalwa kancinci, ii-foreigners ezingazutekswa, ii-foreigners ezingenamaphepha, because thina siba i-labour expensive for abantu abaqeshayo because kaloku siyayazi thina uba sizomobilizer siye koo-CCMA siyothi hayi sinale ngxaki. Siyayazi thina uba sizofuna i-minimum wage, kanti abantu bangaphandle bona babhatalwa ipeni and abana-problem with that because abatekswa. Thina awuzukwazi ukusibhatala i-2.5 ngenyanga because safuneke sibhatale itax, kufuneka usirejistire xa usiqeshile. Funeka kwazi ubuqeshe ii-South Africans ezingaphi. Kutsalwa itax kuthi. But with i-foreigners, i-company can exist for 20 years xa iqeshe ii-foreigners kungaziwa noba inabantu abaqeshileyo. Iqeshe ii-foreigners eziyi-20 egqiba nee-South Africans eziyi-3. Kucingwa kwisystem kuphangela ezi-South Africans ziyi-3 qha kulaa company, but there's foreigners eziphangela phaa. Yena uthi masiyi-ignore loo nto, siyaxoka ilapha ezingqondweni zethu. Xa sisithi, in fact kukhona ii-cases eziphumayo ezindabeni uba khona abantwana abaswelekileyo batye ii-chips nee-biscuits zakomy friend. Uthi yonke loo nto leyo isezingqondweni zethu ayikho. And that is understandable because uMalema akahlali lokishini. Asoze ayive loo nto leyo because phaa ahlala khona akanomakhelwane ongumy friend, akathengi kumy friend. uMalema akayi kwi-public hospital, akakhweli public transport naba bantu. Akatyhuwishi yena phaa kooSt Elizabeth esibhedlele ahlale phaa imini yonke etshitshiliza ezitulweni elinde ugqirha oyi-one. Ugqirha oyi-one ozazoseva oomy friend abaliqela phofu. Bayeke oomy friend ukuya phaa kwi-private hospitals bayobhatala khona. Asinangxaki ne uba mababe lapha, fine xa benawo amaphepha, but ke ngoku mabeze benayo i-health insurance. Mabebe nee-medical aids zabo ifuneke babe nee-medical aids like in any other country. Xa sisiya kooSouth Korea thina and in other countries kwenziwa sure uba unayo i-health insurance, itsalwe emrholweni wakho, so that whatever happens awuzuya kwi-public hospital ufike phaa utshitshilize njengabantu bakhona. Ucinga uzawunceda, awuzuyenza loo nto leyo, uzawufela esitratweni if awunayo imali obhatala esibhedlela. That's what is happening in other countries. But apha thina masixhathise nabo abantu bokufika because uMalema uthi iAfrica inye. But akayi kwamanye amazwe ayothetha loo nto leyo, uyithetha apha kuthi qha ugaslighter thina. Uthi yonke le nto siyithetha, zonke ezi issues sijongene nazo zilapha ezingqondweni zethu. Akho bantu bathatha imisebenzi, akho bantu baqeshwe kwii-restaurants. Mamele nanku esitsho.
that we're going to have an influx of illegal foreign nationals into this country and there will be nowhere for South Africans to go? It's an imaginary thing. No, Mahama took 300 people back to Ghana. And as a result, here are 300 jobs that we created. Because what are imisebenzi yethu? There's no such a thing that there are illegal foreigners who are waiters and waitresses. It's unscientific. It's not proven. It's not true. And kule nto ayithethayo Malema uba siyaxoka yonke le nto isezingqondweni zethu, iphi le misebenzi sithi ithathwe ngoma friend now that sebehambile otshomi. Naba abantu bayaqeshwa. Jonga, ngabantu abaqeshiweyo aba kuba kuhambe my friend. Thousands of people ngoku baqeshiwe njengoba kukhutshwa my friend. Ibikhona imisebenzi, and that is proof that beyithatha imisebenzi yethu. The problem is nina niye nicinga uba xa kuthiwa aba bantu bathatha imisebenzi ucinga bathatha imisebenzi yedegree neediploma nee-honors. But no, bathatha le misebenzi yaba bantu bangayanga esikolweni. Abanye bayile esikolweni because ayikho imisebenzi. Ayikho imisebenzi for ezi degree nezi diploma nithetha ngazo xa nisithi education is important. So bathatha le misebenzi besinowela kuyo thina xa singayifumani imisebenzi nje basesifundile. Andithi ndiwufumana umsebenzi but ke ngoku ndinayo uCode 14, ndinayo i-PDP. Ufike ezitrakini kuqeshwe my friend bayi-50. Akekho umuntu wase-South Africa oqeshiweyo. Jonga naba baphumile ngoku abantu base-South Africa batsho bayifumana imisebenzi. Ndifundile, ndinayo idiploma, ndinayo i-higher certificate, ndinazo ii-honors in whatever. But andiwufumana umsebenzi in the field endiyifundeleyo. But ndinayo ilayisensi yokuqhuba isithuthuthu. But uCheckers uqeshe ii-foreigners. Nizenza ngathi khange nizibone eza articles nezi videos bezithanda apha ku-social media uCheckers engakwazi uhambisa ii-orders zabantu kula 16 London because kaloku my friend bebezimele besithi bayoyika uyolanda iparcel. And nisenesibindi sokuthi ayikho misebenzi ithathwa ngama-foreigners, i-Africa mayibe yi-1. There's nothing wrong with Africa A1. But makuprioritize i-South Africans sitsho thina. Makuprioritize i-South Africans and i-resources xa zincinci makuqalwe nge-South Africans. Akho mntu ungayiboni uba i-health iyohlulakala sithi sizi-South Africans sodwa. But still maku-accommodate abantu bangaphandle abangenamaphepha. Apho ngesisithi abantu bangaphandle mabeze bene-health insurance bakwazi ukufumana uncedo lokuqala abaludingayo lezempilo. Phaa ko-Mercantile kweza zibhedlele ziduru. There's nothing wrong with the Africans being here. Xa zinawo amaphepha asina problem. But ibhoda sithi mayiqiniswe. If ibhoda funeka ivuliwe mayiqale ivulwe eZimbabwe, mayiqale ivulwe eNigeria. Masiqale sihlale phaa senze unothanda nathi. In all these other countries, I will keep on making umzekelo nge-South Korea because I was there. Imisebenzi ethile in all these countries reserved for citizens. You cannot go to South Korea ufike ube ngumuntu otshayela estratweni, ufike ube ngu-security, ufike ubeke itafile uthengise. Lo misebenzi ufike ube ngu-aunty. Lo misebenzi ibekelwe ii-citizens, not thina sihambeleyo. We want the same thing for iSouth Africa qha ukwenzela uba abantu bethu nabo bakwazi uparticipate kwi-economy. Jonga naku ngoku abantu bayathenga ezitafileni because bahambile abanye abantu bangaphandle bebephaa benetafile. Ngoku nathi siyaparticipate kwi-economy yethu yaphaa sihlala khona. This is what we want. That is what we want. Asinangxaki neAfrika mayibenye, but mayingaqali kuthi, mayingacinezeli thina xa ibanye. Sharp, ne? Nkrumah, Sekho Toure, Haile Selassie spoke about the integration of the African continent. They didn't say that let us go and gather in South Africa, all of us. They said let us integrate the entire African continent so that it operates as one and it is able to collectively prosper. And that is the Pan-Africanism that we associate with. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Nangisesikhuluma ngendzaba Julius Malema yokuprotecta ama-illegal foreigners. Siyade sonke ukuthi uJulius Malema uhlezi aside nama-foreigners, calling foreigners his African brothers and sisters, saying ukuthi Africans should unite. But into ebuhlungu njengoba sholo sisi ukuthi ma-Africans are united South Africa, not
kulamanye amave abantu abaningi they really don't like what uJulius Malema is doing, especially this thing yakhe yokuprotect ama-illegal foreigners nokwadefenda nokuhlezi olisa kakhulumela, including people who were voting for his party. There are people who are saying ukuthi baze batisola. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'm signing out, so goodbye.